Jugeant que la plupart des Français étaient moins fiers d'être Français qu'ils l'avaient été sous Pétain, et que le drapeau tricolore flottait un peu comme un rat mort dans l'eau croupie d'un vieux bassin. Un fier élu à la main moite qui avait passé l'arme à droite et qui fouettait de la trombine nous dit: mes frères, désormais vous allez avoir un carnet pour affirmer vos origines. Je ne citerai personne pour pas faire de peine à Éric Besson. Avec mon carnet citoyen, je vais pouvoir casser les reins aux apatrides de la pègre. Je le porterai en sautoir, car tout le monde doit savoir que mes parents ne sont pas nègres. Je suis un fils de l'Hexagone, et je ne permets à personne de plaisanter sur mon blason. Et si on me prend pour un Suisse, j'irai me plaindre à la police en leur prouvant que je suis breton. Eh oui. Je suis français de père en fils. Mon père a tété la nourrice d'un chamelier du Cotentin. Ma mère était fille de notaire et petite-fille de son grand-père, et rempailleuse de traversin. Mon oncle Albert était un con qui cachait dans un cabanon un officier de la Gestapo. En 43, fallait le faire. Hein. Il a même fait passer 2 juifs en Allemagne. Et c'était dur, il voulait pas, enfin vous connaissez les juifs. Ma tante était née dans la Creuse, au sein d'une famille nombreuse, atteinte de l'impétigo. Alors là, pour les jeunes, il faut expliquer ce que c'est que l'impétigo. C'est des furoncles qui poussent un petit peu partout. Dans les années 40, le soir à la veillée, comme il n'y avait pas encore la télé, on se pressait sur les furoncles comme ça, on s'envoyait le pus dans le... C'était très drôle, mais maintenant que la télévision existe, c'est elle qui nous envoie le pus dans la gueule. Bon. Je suis un Français de pure souche, et j'ai toujours au coin de la bouche un bon rictus de franchouillard. Surtout dans les repas de noces, où d'un pas viril et véloce, je fais la danse des canards. J'ai même appris l'accordéon avec Jean-Charles Gros Colomb à la MJ de Touche-Ménois, c'est dans l'Ariège. Et je prépare les vins d'honneur pour régaler les ingénieurs des pompes à merde du Crottoir. C'est toujours dans l'Ariège, le vieux. Le jour du 14 juillet, je plante des drapeaux français sur les fenêtres de ma rue. J'ai même fait tondre ma pelouse quand en 1972, un Allemand s'est couché dessus. Quand sur la Méditerranée, le Boche revient se faire bronzer, j'aime à lui crier « Vive De Gaulle !» Et d'un puissant revers de main, je claque la gueule à mon gamin qui dit « Pauvre con, c'est même pas drôle ». Mais patience, un jour il deviendra chauvin et fier comme un Gaulois, pourvu qu'il boive autant que moi.